Ala ǧal, isem-is l'anniversaire, la journée internationale de la langue maternelle. Donc, c'est pour ça que Inès texdem-d asarag-agi. Donc, ad yebdu s usarag, ad yuɣal d aseqsi, après ma tebɣam, conférence débat, win yesɛan aseqsi, ad d-yini. Ad d-iniɣ ansuf yes-wen, conférencière-nneɣ, Nwara. Donc, tanemmirt pour leqdic-agi txedmeḍ, tanemmirt imi d-tger tiɣri aussi. Donc c'est une conférence débat. Le sujet d nettat i t-yesɛan, je pense qu'il y a de la matière à prendre ass-agi, ayen yeɛnan les enjeux, wagi, le sujet, c'est à elle de le développer. L'équipe Kamel Deriche aussi, il a travaillé aṭas, aṭas, akked-s. Le projet-agi, quand même, ça fait un bon bout de temps i tebda lwaḥid. Xilla leqdic i yellan, les enjeux llan, la communauté tella, nessaram meḥsub a wi d-ufan, on va tirer quand même des conclusions, ad nemɛawan i wakken ad nesselḥu tutlayt-nneɣ, hein, la langue maternelle, le 21, i s-icfan iḍelli. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, axaṭer nekk j'ai pas de sujet à développer, donc nettat ad développer. Donc encore une fois, ansuf yes-wen, Nwara, Kamel, donc, ad s-fkeɣ asawaḍ i Kamel, ad d-yefk le programme, mbeɛd après, ad wen-d-yefk asawaḍ i kunwi, akked la conférencière. Tanemmirt-nwen. Merci. Azul fell-awen, ansuf yes-wen. Iḍelli d lǧemɛa, 21 si furar, d ass agraɣlan n tutlayt n tyemmat. Ilmend n wayagi, aɣerbaz n Inas iger-d asarag anda ara d-nawi awal ɣef tutlayt n tyemmat, u d azal ameqqran i tesɛa, i d-tettak di tussna. Ad d-nawi daɣen awal ɣef ahil umi qqaren le PLUG, AKLU, anda ara ǧǧeɣ Nwara ad d-tehder fell-asen s telqay. Am akka twalam, Inas, 11 n sna-agi ara txeddem di leqdic uselmed n teqbaylit di Montréal, d ayen yessefraḥen aṭas, u d ayen ad d-yettaken afud ad nernu ar zdat. Aseggas-agi, ugar n 80 n warrac d teḥdayin i d-ittruḥun yal ssebt si 10 ar 12 akken ad ɣren taqbaylit. Ma nniɣ-awen-d, ɛeddan 80 n Leqbayel i yellan di Montréal, acu ɣur-neɣ 80 i d-ittruḥun. Donc, acu nexdem nekkni aseggas-agi? Nenna-yas, wid ur d-yusin ara, neẓra d acu n wagur i yellan. D tawafit imawlan, d tawafit igerdan. Am akka teẓram i lkul, deg wass n ssebt d ass n usteɛfu, d weekend. U daɣen igerdan, d ass-nni xeddmen addal, xeddmen aẓawan, anda nniḍen. S uɣerbaz n Inas, ugur-agi neẓra-t, acḥal-agi nettxemmim fell-as, amek ara tennerni teqbaylit dagi dɣa di Montréal. Nenna-yas aseggas-agi, igerdan ur d-ittasen ara ar Inas, neɣ ar iɣerbazen nniḍen di Montréal, ama di Repentigny, ama di Xulaf, nekkni ara iruḥen ar ɣur-sen, nekkni ara sen-yawin taqbaylit-agi ar iɣerbazen anda qqaren yal ass. D imi i d-nga leqdic-agi, acḥal-agi nesqerdic-it ɣur-neɣ. Syin ɣer din, après, Nwara daɣen, mi d-tger tiɣri i uɣerbaz-nneɣ, teqdec aya kan ɣef annect-agi, nerra-yas-d tiɣri. Amek as-qqaren, acu tenniḍ, ay aderɣal d tafat. Tufa-aneɣ-d déjà nekcem deg-s, nettat daɣen acḥal-agi teqdec deg-s. Akken kan d-nenna, nenna-yas, tiens, ad nemɛawanet, taɛkemt ad tifsus. Donc, voilà, syin ɣer da nexdem aṭas i nger-d akk asenfar-agi. Ad d-iniɣ daɣen asenfar-agi mačči d asenfar i uɣerbaz n Inas. Mačči i uɣerbaz, mačči i nekkni. D aɣerbaz i d-iger, d asenfar i d-iger uɣerbaz n Inas. Nekkni ara t-yawin arma d iswi aneggaru, anda ara nessaram ahat ad neldi yiwet tzeqqa neɣ snat deg iɣerbazen n Montréal. Wagi d iswi-nneɣ. Ma yella Leqbayel gren tiɣri ddan-d yid-neɣ, nezmer ad neldi ugar n snat tzeɣwin. Tura, amek as-qqaren, ɣur-wen i tella, ɣur-neɣ akk i tella, neḥwaǧ leqdic n winat uwelleh, la sensibilisation. Wagi d agur ameqqran, c'est la sensibilisation. Ilaq am akka tellam dagi, ad d-greɣ tiɣri i tiliẓriwin-agi llan ass-agi dagi, ad sselḥunt, ad zuzrent la vidéo-agi, la conférence-agi, deg uẓeṭṭa n Facebook, l'internet, i wakken wid i d-yusan ar ass-agi ar dagi ad twalin, ad d-gren tiɣri i Ines, atan nexdem-d yiwen n yized neɣ le sondage, ad truḥem ad tɛemrem, akken skud ɛemrent ala yimdanen, skud nekkni neẓra anda llan igerdan-agi i nezmer ad neldi tiẓeḍwin-agi deg iɣerbazen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ǧǧeɣ Newwara ad wen-d-tefk awal-is justement ɣef les programmes-agi n le PELO. Voilà, tanemmirt a Newwara.